sindang. Wah, pemegang awaké. Dia masih sing ngoyong-ngoyong. Yén pentol anggoné mantan suud rawané lah, ben. Ini gabus. Wih. Om Swastiastu. Om. Wih, tentang Sabtu nih. Pang semangat. Om Swastiastu. Wih. Rahajeng Galungan lan Kuningan. Walaupun sudah lewat. Dumugi Dharma selalu mengitulah kepada kita semua. Kita semua. Aku ada bahasa Indonesia anak. Aduh. Jam 5 ba uling Buleleng. Lemah lagi, padahal tuni tu sisan-sisan rainané. Apa adané? Ulian apa adané? Orain purnané, lo, manging lemang beli lakar pesta kesenian Bali, nyanan petengé ba ulian. Petengé uliangan lewatané kemu ka suargan té purnané. Pules ngipi petengé, kakiné tuun. Adi ba uliang awaké tu nyanan. Anak wén mani, semengan mara uliang kali jani apa tegakin kemu. Bodoh. Amun kéto cai kar kita deh, lakar PKB kéto. Awaké amun kéto milu PKB, di kuangan beli sosis ya, ya satu. Wih, nah si kéngkén. Bek orain pembantuné. Bek telepon tunian, nyanan tengayan uliang. Oke, oke, bos. Bos masih nih, bos kedenan basang. Aduh. Wih. Cara sai-sainé jani ba sing perlu mutah jani PKB. Lada asal PKB seke seket. 80 mutah. Mungkin makejang milu, mémén putri milu, bapak anak muda milu makejang mutah. Jani ba sing perlu mutah karena shortcut sudah ada. Nyaman, nyaman, nyaman. Tapi suhu 20 derajat Celcius. Dingin masih, dingin-dingin ongkeb ini. Ongkebé apa kadang ngaranang dinginé, dingin karena suhuné dingin. Dingin-dingin empuk kadéné. Empuké apané empuk? Saténé, saté babiné tu ditu mapupuk ati. Aduh, sing ada antus, antus saténé kanggon lepang bojogé. Aduh, mari meclap yang bojogé, ini lakuné saténé. Ada anak bonéné saté cai kan. Wih, SMS, SMS kan kéné apa adané pimpinan ané ngitung-ngitungan sound system nih. Sing kejawab poloné. Maca sing bisa ngenang nyawab. Mari kan, deh, deh, ada, deh, deh, deh. Nih lakar di depan lakar tes mic nih. Nah, tes, tes ya gitu, awakné nak lu kaya. Nih main lu di belakang panggung. Ah, di belakang panggung. Nih awaké nu di Buleleng nih, kata. Wih, yang alin. Wih, marga 700 kali motornya di Buleleng. Wes. Sing prem-prem motornya panggal lah kedini. Oh, sing rem, nak rem sing isi motornya. Makejang kesalip, ada Fortuner, Fortuner kesalip, set. Ada BMW, BMW kesalip, set. Ada truk, truk salip, set. Nak beli nasi supirnya sing salip kalau. Akhirnya sampailah di sini. Nang kedini kegeleman. Bus dingin. Ke dokter. Dokter ada klinik lain. Nah, Pak, saya sakit, Pak. Asisten dokternya ngomong, Sakit, Pak. Ya, namanya siapa? Bacol. Sebelum diperiksa dokter, dokter menimbang dulu Pak Yan. Iya, Bu, pakai dong. Ada timbangané kotak tuh kan, ada tipis tuh. Ini amun tuh tipisnya tuh. Ya, oke, kayak nang jekin aja tuh. Apang seger deh, yuk, kejekin. Ah, sret, ada dengan batis timbangané tuh, kayak jok. Ih, jangan, jok, kejekin aja, polonnya aja. Ping telu melinder jamné. Wah, wah, wah. 3 kali 100. 300 besik baisé. Aku sing kecong jauhné, kecong jauhné bisa bungut dokter kena jauh. Né WC pada menek né. Dok sahasa ijang. Ya, cek. Ditu mara karoan. Karoané jok pir dén lu. Renyah timbangané. Galak dokter aja kéné-kéné dén main periksa. Lah tawang cai main periksa, cai timbangan céléng kaya. Memangnya awakné pucet. Wih, tresna kan, oh, mulih. Balé banjaré matimbang. Posyandu, biar posyandu. Bu bidan désa ikut satu timbang sini, Pak. Untung aja tadi timbangannya di lambang balé banjaré. Mari cang penekang ke bidané. Jam ke-12 menekang. Satu, dua, ya, shoot, set. Ya. Balé banjaré belum. Aget ada Pak Nur menang balé banjaré. Ya, kita awaknya di masjid, bro. Masih pengen. Yang penting sehat. Né jani be-17 tiban iraga. Apa ngemban Dwagung Putra ini uling cerik. Iraga masih uling cerik, karo begede gini. Karo cerik. Ngemban Dwagung Putra, aduh, aluh-aluh kecil. Aluh, ragané dani, nyak asih. Kecil, bene, be. Ajak ngomong kangin, kauh lakuna. Ajak ngomong kauh, kangin lakuna. Wih, déwah. Ini masih lah nyama masih. Kita maluan tangkil. Dokter Riané alih belakang deh. Aduh, sing nawang senior, awaké senior nih. Maluan teka rajin. PNS nih. Dia tak mara P3, paruh baya apa dia? Dia teka-teka masih. Gua masih P3K masih. Sing nak rajin. Wis. Aduh. Eh, adi lampuné not né kayak gini. Kenapa nih? Wih, cicing ramé penonton. Hei! Carané cuma ada cai. Cicing, orain, ora awaké diajak ke pentas luar Buleleng. Anak bubunguté ngandang anjur kayak orang lempatang. Wih, bener mau muatnya si Iwah nih. Wih, tepuk tangan untuk saya. Aduh, untuk saya. Untuk kita semua. Wah, wih, makéh rauh seniman-seniman. Wih, kami Bapak Kadis, Bapak Prof Nala, Bapak KPID. Bukan lengar tuh Bapak KPID. Nah, awaké ngajian sing siaran deh. Bu, duit penting ibu kita bahaya. Ah! Wih, kami rauh. Luar biasa. Wih, kok aneh banget sih. Oke. El, El Manik ada. El Manik. Oh, El, toko film. Toko film. Oh. Ayo, darah, mari kunci L. Kunci L. Terus semua. Mana ini si kameranya, Nyan? Cek. Oh, dong. Itu pegawai itu. Oh. Itu sambat tuh. Nah, gitu. Nah, lagi nasi, dia makan apa? Sami, apa sih, saking Buleleng, Pak. Gua ngaji. Bongnya kada boleh. Sami rauh. Luar biasa. Bagaimana drama gong yang hampir punah, semua ingin membangkitkan dari generasi kami yang. Nah, ini punah, ini bangké, ini kesenian ini. Kalau punah, awaknya jaga drama gongan, cicing. Wéh, sing tadi gitu. Awaknya jaga drama gongan, tua-tua di balik. Lalu, latihan ini apa tuturan? Tutur di balik kan kemangkuan. Awaknya apa tuturan cerita? Wih. Boleh luar biasa di busan mainnya, wih, ini berarti perjuangan harus ada. Wih, berjuang masih cai. Berjuang main. Apa perjuangan cai ini? Uling jam 5. Jam 5. Jam 5.30 di Buleleng. Oh. Wih, uling Buleleng naik motor. Ya. Neked di titik, buin menék gunung. Neked dini, buin menék panggung. Ah, kan ajak ke drama gongan, itu sing ajak ke menék, Win. Ah, kan sing mulai menék gitu, jadi itu tuh, kayak gini tuh menék. Nah, di awak itu menék. Oh, anu ulung, pokoknya. Ula, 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 ada awak ulung. Oh, apa perjuangan cai ini, Win? Terus itu perjuangannya terus melewati badai. Wih, Kenapa? Aki, betutuk ini bangga. Kéngkén bangga? Pertama, aki bangga nak Buleleng, cara misalnya bahasa kasar tapi menyambut Buleleng. Nah. Itu biar kasar. Wajah boleh bengis, hati legis. Ya. Walaupun wajah jelek, yang penting pemikiran tetap jelek. Nah, itu bahasa kasar menyambut Buleleng pertama. Kedua, Buleleng adalah ciri khas drama gong dengan sendirinya. Oh. Sendiri lah ciri khas. Bangga. Bangga. Tadi nak Buleleng. Oh, ketiga ini paling bangga, ini ada aku bangga lagi. Apa tuh? Buleleng adalah shortcut. Oh. Tepuk tangan. Buleleng yang punya shortcut. Kenapa aku bangga? Apa ada kayak bangga? Umah kene di titik kena shortcut. Sing kéngkén, sing kéngkén tuh. Kok cai suba maan ganti rugi cai? Lo maan dong suba maan. Men. Ini jelasannya, Mas. Nah. Sebelum kena shortcut, oh, ini potongan rumah. Ini kamar, ini natah, ini WC. Setelah kena shortcut, natah ini dia kena shortcut. Kamar aja isi api dia meslah jalan nasional. Wih, jalannya peteng, bukan angin kencang. Iya, tuh mau tidak mau sebelah awake lakar ke kamar mandi, agar harus lewat jalan nasional. Kok orang cai bangga? Bangga, sebelum kayep, oh, biasanya aki makaman anduk. Men? Kenapa makaman anduk? Dia makaman poleng, karena jero gede. Nyebrang aku, lewatin jalan nasional. Oh. Kayep nih. Sut, kayep saya, nah, apa sut kayep? Biasanya aki makalung anduk. Men? Kenapa makalung anduk? Kenapa? Dia makalung kobra, karena Dewa Siwa. Ya, nyebrang gua. Men, terus? Yen to jelek nasibnya pekelan mau kita maju. Toblok truk awak kita gables. Sapi, nek R3. Rapuh tiga. Rong telu. Sing jani apa dane maknane nakin? Maknane. Cari pinyan do iraga uling Buleleng mai. Enggal-enggal. Enggal. Sing macet. Sing macet. Sing ngutah. Wah, ini orang awake ngutah. Hah? Ngutah aja awake gila. Kelebihan sama sate kayaknya ngutah. Sing dah lu dia lebih sama sate dah awake percaya. Lalu coba ukur lalu basangnya. Jadi nama plastik asalnya. Jadi nama plastik. Jadi kene. Oke. Iraga kan belum memarekan ini belum makelo. Makelo kabeh. Ini kabeh putra. Saya kan nawang. Wih, ada sing bingung ya. Bongol-bongolan. Ucuk bonggol. Panen dong bagus. Bagus. Anteng. Bares. Alep bares. Saking balik pisan kenyelan. Apa dane kenyelan teken ngajang apa dane beton awake. Saya asal aja ngomong yuk centang satu. Jok centang ruang. Awake aja ngomong yuk centang satu masih. Centang satu. Sing si centang ya. Wah, di sing si centang. HP terus lah. Nah, saja pangsingaran. Sambil sing. Oh, lan tampilin, tampilin, tampilin. Silih nawakang titiang Ratu Agung. Dewa Bapak titiang. Saking sareng titiang Ratu. Oh, nagih bagén. Oh, ayo. Om Swastiastu, Ratu Agung. Om Swastiastu, Ratu Agung. Ah, nggih. Kemudian Paman ngrengkek. Sepatutné dadi parekan. Paman ngambil padéwékan gelah. Antuk mantra panganjali, Om Swastiastu. Dong udah Paman di tidak dadi leleh, tuturin. Sabar. Awaké mulai tuturan padahal beduang bungkus amanah. Sabar. Jelas lo mana bu ini. Bisa emosi lah kada itu. Sabar. Cai sabar awaké ni mah. Om Swastiastu. Om Swastiastu. Paman. Jumulin. Ui. Lan jumulin, Paman. Pre-memori ini bodah. Awaké kenal aku. Om Swastiastu. Om Swastiastu, Ratu Agung. Titiang parekan Palungguh Cokor Déwa. Sampun sayaga nyanggra sapamedal Palungguh. Nggih. Paman, nggih. Omongan, Paman. Udah lima Paman itu bener aku pakai. Om Swastiastu, adéng-adéng, Paman. Oh, kalau tangkemu aneh. Titiang sampun nyanggra sapamedal Palungguh Cokor Déwa. Om Swastiastu. Paman. Gelah dini, Paman. Itu gelah banjir. Ini gelah bekepok bagus ini. Cai bang aturan. Paman. Om Swastiastu. Yé, Om Swastiastu. Om Swastiastu. Buin sing ngomong. Kemudian aku panggil itu kan Paman dia kamu. Om Swastiastu. Ada satu itu. Apa orang apa, Man? Aduh, Déwa Agung. Eh, Pak Enggalani. Nah, nah. Tingalin kemelan di tiang. Aduh, melan. Main bungut. Ya. Om Swastiastu, Ratu Agung. Oh. Ayo, aku menang. Man. Engko mara bener. Awas, awas. Ratu Agung, niki sampunang kemelan bibihné tingalin. Kemelan basangé tingalin. Hah? Nggih. Lanjut di memori. Niki mangkin Paman Bacol jagi nyanggra Ratu Agung, indik Om Swastiastu, ampunang kemelan bibihné tingalin. Kemelan basangé tingalin. Basang awaké. Paman kondén lunas di puada. Nah, sing lunas kadéné. Om Swastiastu sampai lunas kadéné, ini bahaya. Ya, sudah, Paman ngomong aja, Paman. Lamun basang Pamané seduk, lunas di puada. Oh, sing dadi juari-juari gitu, Paman. Yang seduk masih niki. Ini, Paman. Yang seduk masih seduk-seduk yang. Apa nih kekeduk? Gede. Marah. Sabar. Ini mari bener, Paman. Yang kamu gede lo. Paman renang lo. Paman. Paman Bacol. Ini uang ini bilang, Paman. Nggih, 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 terus. Paman. Nggih. Sing bingung, mirip-mirip, Paman. Coba ganti orang. Anu, ya. Aku jadi Paman Caklis lakar kagak, Pak. Paman. Paman Bacol. Oh, sing bingung masih ya, Bro. Bohong nih, Paman. Paman, Paman ada dulu. Nggih, ya. Paman Bacol gitu masih Paman Caklis. Tahu nganten mantra Om Swastiastu. Napi niku, napi? Napi, napi, apa napi? Ento mawinan iraga nguningayang mantra Om Swastiastu itu pinaka mantra tenget. Mantra tenget punika. Dumugi panjang usia lan seger. To ané raga maramayang, kenapa iraga Om Swastiastu? Lis. Bedinah, Paman. Ini ampun, ampun. Suruh dingeh. Sampun. Sing dingeh udah gelah, Paman. Oh, sing dingeh anu. Ora dingeh gitu. Nah, da to suba sangetanga, Paman. Paman, nggih. Da suba sangetanga. Nggih. Ngelih awake. Paman. Da to suba sangetanga. Nggih, nggih, adi nggih. Kedék, Paman. Kedék, ngelih, nggih. Gelah, kedék, nggih. Paman. Nggih, nggih. Da suba sangetanga, Paman. Nggih, sangetanga ya, nggih. Nggih, ya sangetanga. Yén sing parekan sayang gelah, Lis. Nggih. Suba kepecat ya gelah. Kedékina gelah. Wih, patut itu kedék. Wih, kedék nika lalu-lalu. Kedék kau baca ini. Oh. Sedihku menangis. Sedih, sedih. Ngeling, Paman, ngeling, Paman. Ampura yang gelah, Paman. Paman. Ya. Gelah, Paman sebet ngajak gelah. Setengah sebet. Setengah sebetnya gitu. Apa yang bet? Betul, ya, alasé, Bet. Alasé dah ada. Nah, ini dah, ini dah, Paman. Gelah anak macangga. Paman ngajak dadua suba ngawag. Kéngkén sumpah gelah. Sayakinné Paman ngajak dadua, pinaka parekan sayang gelah. Iya, patut. Nah, ané jani gelah matakén. Kéngkén minab pakriwik panjaké Paman. Iya, niki sampun. Sami pakriwik panjaké ring Palungguh Cokor Déwa. Wénten panjaké matur, kangin kauh Palungguh Cokor Déwa saurin. Hah? Wénten panjaké matakén kangin kauh Palungguh Cokor Déwa saurin. Saur. Suud-suud Galungan, Paman. Mungkin punya raga saur di puri. Mana wénten sing lain. Pengen, Paman? Wénten yang saur. Apa goreng? Ngejot. Wéh, ini keras-kerasan ini. Coba balik ke rumah sakit, langsung ke Bangli, waduh. Apa orang apa? Kénten, sami parek panjaké pakriwik. Tapi malunan kénten. Ratu Agung, parek panjaké sami angken majeng Palungguh Cokor Déwa. Karena Ratu Agung murah bongkol. Gelah bongol, Bang. Bener. Gelah sebelum cenik bongol. Sami parek panjaké angken majeng Palungguh Cokor Déwa. Oh. Angen-angen ring Palungguh Cokor Déwa, dadi abdi ora kan jawaban. Parek panjak sami angen ring Palungguh Cokor Déwa, mapan Palungguh Cokor Déwa ngrasa sungkan kadi asapuniki, bongol. Ah, bongol. Bongol. Bonggol. Ayo, Ranang. Ayo, nawegang titiang Ratu Agung. Dados matiosan pisan kawedanan Palungguh Cokor Déwa. Napi sané wénten miwah minab titiang iwang ring Palungguh Cokor Déwa, nunas sampura, Ratu Agung. Napi wénten, Ratu Agung? Dados wénten sungsut. Mana Ratu wénten obat? Napi? Dah. Anak bongol sing kolok. Mana bahasa isyarat ada bibit-bibit gitu. Bener kali kayak bibit deh. Apa ada? Saja balik jalan dunia. Paman. Di kala gelah sebet, Paman, di dongeng, di dang ibu. Nggih, nggih, Bon. Mungkin ini bisa, Paman. Nggih. Pak. Peng. cai. Nggih. Dan suud ngigel, tegasing luné, baru mulih ka Buleleng. Bang, ada. Wah, ada fakta integritas. Ini main pingpong waé. Ya, pingpong. Fakta integritas, yén ada suud main, sampah sendiri, urus sendiri, cai. Bersihkan. Bersihkan. Wah. Agar Bali tetap cantik. Apa orang ini sana, Bang? Ya, aku sampai ke bawah. Kéné yén Paman, tapi di gegirangan gelah, sawai-wai, ada ané sungsutan gelah, ada ané sebetan gelah. Ya, napi, napi, napi. Sebet gelah, Paman. Nggih. Napi, sebet napi. Nggih, sebet, sebet. Nggih. Napi. Né sebet ini dadi apa lakaré né, nah. Sebet yang, sebet masih. Yén amonto pakeriné Jati. Gelah sing juari, Paman. Gelah suba metuh. Sungkan gelah sing ilang. Kénkén yén munyin panjak, yén pét prade gelah metuh sing idup ya. Nggih, nika sampun. Bénjangan yén Paduka Cokor Déwa ngentosin inggih Aji riki ring Tribuana. Napi panjaké Palungguh Cokor Déwa sungkan dadi asapuniki. Gelah nénten prasida ngamel jagat ngentosin inggih Ajin Palungguh Cokor Déwa punika. Idan, Idan, Tuan, Ida. Idan. Mangkin asapuniki. Yadiastun Ajin Palungguh Cokor Déwa sampun ngrerehang tamba kénten. Kudang dokter. Uli dokter spesialis bedah sampai spesialis kandungan nénten ical. Tapi spesialis kandungan. Nah, tawang kan kamu hubungannya, cai. Sampun makudang-kudang balian. Ring Ajin Palungguh Cokor Déwa. Ya, sing balian, Bang. Nggih, balian, tiang balian. Balian. Mangkin asapuniki sampun. Ngiring mangkin ngrereh tamba sareng titiang ngaturin. Mbah. Mbah. Mbah, nglawar lah karepé bisa, Bes. Ada-ada. Aké bersiap-siap deh, Bes. Agak tidak. Sange begoloké. Agak tidak pajang dikit. Mbah, Mbah ini pasti saja jadi lawan. Nah. Pelan-pelan menjelaskan. Oh, gitu. Pelan-pelan. Tawang bicara Déwa Agung. Malih pisan tiang mapesen sareng Déwa Agung. Tingalin kemelan dulu tiang. Mangkin ngiring ngrereh tamba obaté 3 kali 1. Eh, Paman nggak ada duit, duit naik, Bu. Lah, kok kayak lawan naik serapah. Kok kayak serapah, mari kayak si obat. Apané lakar kecoba, Paman? Hah? Motoré. Sing, sing, sing gampang, Bang, buah. Jadi, mangkin malih nunas tamba. Ampunang gerah. Nunas tamba. Tamba. Ngruruh sang sané, sang sane kenawan ring ditu wénten. Kenawan gelah ini, Paman. Dia tiang nih masih lengan itu. Paman, apa orang bisa? Nunas tamba obat 3 kali 1. Oh, obat. Nggih, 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 obat. Paman, bu, orang bisa. Nggih, bu, bu. Benar tuh, Paman. Ané jani iringang mendok. Nggih. Tujuh pejalan jani. Nggih, terus. Niki sampun. Ngasih kanggilang. Tujuh pejalan. Niki. Niki ada lurus niki. Nah. Niki. Niki yang kena berjalan tuh, niki. Paman. Ya. Nyén sing pelih gelah ngalih. jalan sing anggon déwasa. Bodong, tepuk. Ada bodong. Yang anggon déwasa jok tipat ke semangat. Paman ada bodong nih. Eh, bodong apa niki? Ini kayak basi. Adi kayak basa. Bapak bodong kan ada. Ini bodong. Iya, di bisa ada bodong. Oh, di tengah alasnya ada bodong yang barang apa tengah ada. Bodong nih, Paman. Ayo, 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 belakang awaknya, ayo. Ada apa, Paman? Menarik. Dok, dok, motor. Alah, alah, alah. Alah. Hah? Alah. Tidak. Mare. Galak, boy. Nyokroh. Galak. Lagi menang bocor, lagi kenal ngawak. Awakku yang cai gantian, awaknya masih teman kita ya bodohin. Ini kaget cai wak mesin. Dok. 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 Hei, ini terima kasih lah, kita bojok saya kasih. Aman, aman. Cai, piye cai? Anak bojok, kita di mana-mana. Udah tahu dia belum. Ini lagi, aku pikir sana. Halo, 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 halo. Oh. Ye? Cai kon jalan cainya ke sebelah ini. Wih, cepet. Adi, boh. Wah, awak tak bagus, bojok. Oh, tak bagus, saya awakin dari teman dia, boh, cai. Adi kapur barus, Paman. Adi kapur barus. Paman. Si boleh ini. Yes, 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 sekarang. Aduh, cocok banget. Si, Paman. Si, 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 salah paham, musik. Asik. Paman. Aku orang berat bingung. Si. Si, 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 si. Iki si amat sih, lagi kocak, si. Bang, jalannya berapa kali ini? Kadang dari apa lagi menjadi uang. Ngajak mangan bakso. Kalah. Ada capres, pasti kalah. Ini gelar ke sana, untung. Nak seneng saja, nak bagus-bagus. Coba tinggalin, wis, periksa. Mandang fisik, bojog ini. Lo apa mau adi nih? Amun lo cocok, ya. Sih. Bojog jadi-jadian nih, sini. Hah? Bojog jadi-jadian. Jadi apa? Cai bojog. Mapan cai sih kapining panewekan awak ini. Lakar kedadian sami. Nah. Oh, dadi anget timpal. Dadi anget timpal. Kita kicang teken Sang Rama Dewa. Ini nuli. Ada bojog ajak ke bersama. Ada mamitra, Paman. Mamitra. Ini mamitra ya betul. Paman, ada yang ada ngomong. Gelah masawitra ngajak bojog. Timpal, ampun. Timpal. Paman Camplis. Iya. Bingung aja Paman Baco. Iya, itu bongol. Deh. Timpal. Timpal. Mapan cai suba dadi sawitra waktu itu. Kija coba, kija coba, oke. Itu, Bang. Jadi waké lakar ngalih tangga. Iringan man waké. Kija coba jalan ngalih tambah ngalih patut, temu aja waké. Paman, deh, deh. Mang, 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 sing tahu suku. Lautan, Paman. Nggih. Kudu kenenan suku dari sawitra, Paman. Nggih. Lautan, Paman. Nggih, nggih, terus, terus. Angin penutup jalan, gitu, gitu. Angin penutup jalan. Angin Google Map. Nggih, terus. Takut ngaku buat bojog. Ini baru bojog apik iki. Nggih, terus. Kapan, Bang? Bojog agama Hindu nih. Ah, wah. Duit, duit, duit. Duit, duit. Pengen awaké. Hop, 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 hop. Kenapa, Bu? Jadi mana awaké sing idang nih? Ada. Sing awaké umet ke tengah. Dia nak kena kurang, kurang awaké aja. Aduh. Lipat kaki. Lah, cocok iki. Sing masih cocok iki. Ini baru bonyok.